Aquí atrás se pueden observar los vientos donde se mueven. La costa está muy agitada. Se puede ver todo, hasta la cámara tiembla. Tengan cuidado, señores, no salgan a la calle. Por favor, tengan su botequín de salvavidas, escúchenme, de primeros auxilios, para que puedan estar a salvo. Almacenen comida.